Óli, hvernig lýstu það að ég fór að bráðamóttöku? Í skólafræðilegi. Hvernig lýstu það að ég fór að bráðamóttöku í skólafræðilegi? Við erum komin í rútina. Við erum að leiðin í suður og fara bænum. Ég fór í rættinni morgun. Við erum hérna aftirækarnir þegar við komin á suður. Það verður bara geggjá. Sko, Björgvin er að klippa. Björgvin vlog er að klippa. Björgvin líka var að spila á sumargleðinni. Við erum komin í borgarnes sem við erum að fara að geta. Haha, fyllt, ég var þetta. Á hvað ákveð sem fleiri gleru það? Við erum von, byrja áttu við ekki að bara grillu svona eða? Nei. Þá satt það fyrst. Ef það var satt það síðan hætti að hlusta hverju hann að borða. Það var eitthvað lélegt. Má séu þetta? Þetta fengið hellu mynd sko. Ok. Nei, þetta er betri mynd, einu betri mynd, það sem ég er ekki að hreyfa. Hreyður. Ok. Sjálfmiðlega sko, sendum við hérna. Picture time. Það er óvonu sem ég fór. Ha? Hvað er Jónus? Hvað er Jónus? Hvað er Jónus? Jú? Kom bara með. Hvað er þú með Móni? Samhóli. Ná, ætti bara ekki líka að hóða. Það var frölda. Steinn, þú færð frölda röktir. Þú kom borgarnesi. Jóttekinn! Ding! Björgjöginn. Hvað var að segja? Lækka. Lækka! Ok! Svona öll færðin hún að vera og mun öll færðin vera. Oh my god. Dagur, ég held að taka upp það. Er kveikt á skjánum? Já. Er það að telja? Já. Ok, það er að telja. Jó! Ég skjáði nummer þrjú. Tek mér dæmið lítið kvitt. No. Ok, slaga. Við þau? Koma svo, Múmi. Atna, Múmi. Já, Múmi. Easy. And if I call, what happens? Nothing. Deyrðu bara. We got you. We got you, man. We got you. No, just take me down. No. And go. Yeah! Now turn around. Okay, now come on, someone. Run, run, left, left. You made a video. You're like a ghost. Yeah, I'm still here. Then I'm going to fly over the moon. Let's go. Yeah. Strákar, bara svo að veitir þá er þetta rönd til loftið, sko. Ég ætla ekki að standa upp, sko. Ó, fokk, ég er að deyja, sko. Ok, ég ætla niður, sko. Já, það er ekki það sem ég er bara hættur að detta þótt í sér öryggi, sko.
Fokk, nei, sko. Ok, ég ætla að fara niður, sko. Slaka aðeins. Ó, þetta óþægilegt maður. Á. Ég spenntur fyrir þessu, sko. Já, ég var drull á mig, sko. Já. Spotta og róli. Er maður eitthvað, er einhver sér sem að fara í jörðin? Nei. Þannig að okay, hver vill byrja? Ég. Hann. Ég nr. 2. Ok, þannig að þú kemur hérna upp á. Þannig að festum ykkur svona í, sjáðið. Festum ykkur hérna í. Tilbúinu strákar. Strákar, ekki of hratt en ekki of hægt. Never mind, strákar. Ok. Lengra. Ah, þetta vont, sko. Ok, stopp. Ok, adios, bitches. Má ég sparki andrið þær? Það var joke. Hann bara góður. Má ég sem næstu að gera, má ég koma með ekki til að sparka hann. Eins og gula. Ekkert svar því já, þannig. Steinar! Þetta er geggir sko. Nei, hún mátt ekki. Backflip. Snúir hring. Sleppa höndum. Superman! Oh, fuck! Ég var ekki búin að sjá þetta, mann! Fuck, nei, maður! Fuck, nei! Fuck! Selma! Ég var ekki búin að sjá þetta! Ég var ekki búinn að sjá þetta, ég held að það var eitthvað easy. Mikki, þetta er Mikki. Þetta er mögulega mest sexy outfit sem ég sé, sko. Er ég á YouTube eða? Já, let's go. Geggja, sko. Sjáðu það að mig, hvað er að stíð? Farið þið þetta eða? Já. Þetta er klikka, sko. Stíð þarna, ókvæði, flug upp mér. Sriplænið. Ógeðslegt. Þetta verður gæðið. Go! Vinstra megin! Hinum megin! Alla! Slaka þar maður, slaka! Er það ekki farið, nei? Nei, ég fyrir grín. Leiði allra niður. Hæ. Almar, fórstu eða? Almar, darstu út eða? Já. Það sé að bæða annars. Þetta var geggja, sko. Já, það veit. Almar, getur séð því, sko. Ef við getur staðið, það er góður. Hvað er? Og Almar, við sjáum. Við sjást. Stefán. Takk. Vel gert. Er í blokkinu? Já. Hann leið yfir, sko. Ég veit það. Hvað sá?
allir komnir út nema við þrír. Við erum náðum. Við erum fæðrum. Við erum fæðrum. Degi fæðrum sko. Þetta var geggja sko. Næst er það. Rush. Við komum við rush. Það er fullt af krökkum hérna. Það er að tala um okkur sko. Þeir fara samt um því að þegar við komum. Já, vonandi. Þeir eru ekki að búin sex. Ha? Þeir eru ekki að búin sex. Já, vona það sko. Veistu hvað þið spenntur að fara í þarna þessa hérna á trampolínu, þarna hliða trampolínu eitthvað? Það er rókslega gaman. Það er rókslega gaman að fara í þetta, en ég finn örgulega rókslega hræst í kjóminu. Það er sá. Aldrei trufla aðra hópara. Það trufla þig. Sjáðu það. Af hverju voru að læsa símaninn sko? Yeah. Við meðum farið þetta 25 sekundur. Ok, þetta er nefnir að fara. Ok, ég er orðin að pyrra, sko, maður langar að fara hittar nú. 15. 14. 10 sekundur eða eitthvað? 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Og við byrja að hoppa. Og áfram Beggi, hvernig veistu hvort að sjá? Perfekt á þessu? Já. Ok. Slekkur á þessu, spara batteri skilju. Ok. Troppa! Nei. Yeah. Ólar, gerðu eitthvað flott. Þú var bara einn. Sástu mána. Ég náðu ekki mána. Halfa, búm. Koma baka og getur það. Come on. Stelfur. Hvað var að segja? Bara eitthvað sko. What's up guys? We are in Trampoline Garden. Yes. Moxie. Yeah. Yeah. Heyrðu, þetta er þessi dagur eitt sem var að klippa. Þetta er bara eitthvað 30 mínútur. En það er því að ég tók mér lítið upp af því að ég var bara að skemmta mjög mikið og var ekkert að hafa mikla á að gera kamerunni og síðan í byrjun á restinu þá mitt ég með eitthvað í bankinu og ég held að það var ekkert mál og ég held að vorum að hoppa og síðan því fór upp á hótel fór ekki tak og fór upp á sjúkrahús og allt annað en ég tók ekkert upp þar og ekki neitt sko og síðan ég kem heim á kvöldu til að importa þetta í töluna og var bara 2 gigabyte eftir á tölunni og ef ég hafði verið að fylla kortið á myndavélunum þá hafði ekki átt neitt til að setja á, þannig ég tók mig lítið upp og það var allt í klúðri, sko, allt sem ég ætlaði að gera var í klúðri með þetta, sko. Þannig, sorry, en já, ætlaði að reyna að koma eitthvað öðruvísi vítjöldur um vlogg á næstinni. Prófa þá, okkar ekki. Heyrðu, takk fyrir að horfa þetta shit í vlogg, þetta var mjög leiðlegt. Hérna, takk fyrir að horfa þetta. Minnið að like og subscribe, ég spila sömurleiðinni eftir 10. júní, Kaplakrika, kaupið með það, link description.
segið öllum frá því að ég segir að vlogg hérna og gera myndbönd öllum, öllu sem þið ekki með þess að mörnum sem að býr út í skúr hjá þér láta að subscriba, allra að subscriba Þetta verður geggjað, ég lofa geggjara stemmingu sem á gleðinni Þannig bara, mér að likea, subscriba, deila, komið til að falla eitt og við sjáum þetta næstum við